Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yog. Lub sij hawm no kuv lug ntsib peb kuv yuav lug has rau peb mloog seb yog li cas na. Hnub no peb xu lawm na, peb tsis tau moog ua na phooj ywg na. Peb nyob li no nyob ib cov uas ntsoog ntsoog li no rau ntej no xwb na. Ces no na, tsis sab tshaj plaws li ne, ho tias yog lug tsev los nyob lawm. Peb tus thawj coj uas coj peb moog ua lub tsev no ces vim rau qhov nws cov maiv maub nws tsis kiểm tra los tsis saib tej lub kws maiv xuv leem tawm tawm tej tuaj puab tsis kheev ua, puab tuaj pum puab muab tsav na ces puab tsis kheev peb moog ua no na ces peb lug nyob zoo li no ntawm no na. Qhov kws kuv lug has txug yog has li cas, yog ua li no has li yog vim li cas yog rau qhov lub tsev no ces muaj coob tug thawj coj lug coj ib leeg ua ib yaam na. Ib leeg ua ib yaam es tus twg ua tsis zoo no ces puab tsis kheev moog rau huv moog ua na phooj ywg na. Ho cov kws ua zoo hab puab has coj txawm kev cai no ces li tau moog, ho peb zoo li has tas yog tsis txawm kev cai hab tsis saib tej maiv maub kws yus yuav coj moog ua na ntshai puab tsis kheev moog ua yog li cas na, puab tsis kheev moog ua ces yog rau qhov ib tsaam tej leem ko tum tuab neeg ces tuab neeg tuag tej no ces puab tseem poob nyaj ib tug xyaa pua triệu hab no na, puab tub qha li ko taag nrho na. No ces puab tshawj ib tsaam ua li ces puab ib qho los puab poob nyaj ib qho los puab kuj tshawj ntshai rua yug hab. Puab xav li tsis kheev moog ua es cia seb yog tus thawj coj kws coj peb moog ua no nws muab nyiaj no ces ntshai li tau moog ua ne, ho yog tsis muab nyiaj mas ntshai yuav tsis tau ne phooj ywg na. Ces nyob zoo li no xwb na, nyob ib pliag hab puas tau moog ua na. Lub koom uas tsis kheev moog kom nyob tom ko ne, ib tug bảo vệ nyob tom ko zuv tsis kheev moog. Peb lug nyob hov ntawm ntej no tej lub tsev kws no seb ib pliag puas tau moog ua, yog tsis tau mas ntshe moog tsev. Moog tsev mas ntshe tsis muaj sab yuav moog ua hab na, yuav moog tsev pem tsev ua li los hab na. Puab cov kws muaj ntaub ntawv hab ua tau zoo no ces puab moog puab li tsis hais na, tab sis mas cov tsis muaj ib yaam li peb no ces peb twb tsis tau moog na, ces peb twb tsum ob zag na, zag no hab zag ob lawm. Nyuaj li no cov phooj ywg na, tuaj ua dlaag ua zug los tseem ua ub ua no hab. Ua ib qho yus xu mas yus haj yam xu tab sis mas hu tuaj ua dlaag ua zug nrhav tej no ces koj xu hnub twg no ces puab tsis teev nyiaj hnub ntawd no hab no ces laaj li no cov phooj ywg na. No yog seb na. Tej zaum mas ntshe nyob nyob no ib pliag taag sij hawm moog tsev xwb na los yog li cas tsis paub hab. Tsis tau ua na, peb nyob nyob tsuas taag tsis tau ua ces peb moog tsev na. Moog ntsis, moog ntsis, tau moog tsev ces hnub no tau moog ua si lawm. Moog tsev lawm. Hnub no tau xu lawm. Moog tsev na, kuv coj peb moog tsev na, kuv coj peb saib li no paub has kuv tub pav rau peb has tas, kuv saib peb tau ua hab tau moog tsev na ces kuv thaij peb saib no na ces peb tau moog tsev tau xu rau hnub no na. Kuv ntsib rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus li no xwb na, nyob zoo na.